txiv ntawd los ib tug nkauj txiv zoo nkauj diam sub ne, ua cas thiaj tau. Hnav kiag kuv nyuag tsho xam kus thiab nqa kuv pog laus niag foob thaij qub qub uas tus niam tais phij ruam ntawd thiab. Pub txoj ka vav no, txuj dag li yuav neeg tim ub los no ces tham coj mus thaij nas yuav puas tau khawm no rau. Yog lub xeev no mas tau, mus tso, Zoo nkauj sub mog. Ub, zoo nkauj tiag sav. Nyob zoo koj tuaj los? Nyob tsev xwb los? Nyob tsev xwb, los pem no sav. Kub kawg li. Teb chaws nyob no teb chaws ntev, xo no mas, no li no los txog tim no hnav kuv lub tsho thaib no, sov sov xwb nyob tim ub no. Nej teb chaws no sov, sov, sov kub ne. Yog. Koj tuaj dab tsi os? Yog tuaj khiav cov ntxhais hluas nkauj ib nyuag seb tus twg qhov koob zog no ces pog di na, kuv tab tom muaj ib xu nkauj yuav tawm tshiab no, xu nkauj no ib thaij tau das thiab zoo, ces tuaj xaiv ib tug hluas nkauj kom qhov koob thiab hais ncaj mas kuv hluas nkauj thiaj li phim xu nkauj no na. Yog ntsib ob tug nkauj tom kev los nkawd twb thov thov kuv, yog kuv muab nkawd sim nkawd tsis qhov koob lawm. Nkawd tsis tau laib lawm ces kuv thiaj los nrog nej no thiab, tej zaum kuv muaj twg muaj cov ntxhais nkauj zog ntxim coj mus thaij sim qhov koob na, coj los sim kuv ob xu nkauj no, kuv ob xu nkauj kuv los kuv tshiab no mas das yeej haib heev, qhov koob no na. Ub, ntawm no kuv kuj nyiam koj thiab tiag, kuv mas tos tshwm thiab kuv muaj neeg tuaj hais kuv mus ua nas es xwb, kuv nyiam kawg nkaus li os. Koj, yog koj nyiam ces koj kuj sim, kuv muab koj sim koj puas qhov koob, yog koj qhov koob ces sim ces sim tiag. Kuv mas ntsia ntsoov txuj kev muaj neeg tuaj hais kuv mus ua nas es xwb, hnub no koj tuaj hais kuv mus ua nas es, cuag li kuv txoj kev npau suav los txog, ntshe kuv txoj kev npau suav los txog na. Ces koj txoj kev npau suav kuv txoj ces tib txog no mas. Es pais sim tom qhov tod yom. Ub, cas koj lub koob es tib lub es cas zoo li twb tsis siv tsis laib qub qub tseg xyoo los na. Ub, tus muam, txhob xav ntawd, kuv koob no kuv yuav kiag tim ub ces kuv los xwb os. 5,000 dollar diam, kuv koob no kuv yuav kiag ces kuv los kiag lub koob na ces tab sis yog cas zoo li tias neeg ua li. Es twb yog pog di tom peb tuaj tom lub zos tod na ces lawv tsis tau pua roj hmab los yog pua yas ces peb tuaj thaij ib daig nam ib qho nam tod na ces kuv muab tso ntug kev ces kuv tseem pais hoob nab ntsis ces nkawd sib sab na ces tsheb rho pa rau ces thiab kwv tag no. Tseem zoo no, huv na mas zoo no, laj xwm cov uas tawm tshiab ntawd. Sim seb, nej teb chaws no sov tshaj. Ntxhais, nej pab sab. Niam, es tus aib no na, nws tias nws tuaj coj kuv mus ua nas ej no, nws kom wb mus sim koob ntawd no seb kuv puas qhov koob, kuv puas zoo nkauj, kuv phim nws no. Yog mas. Es koj yog nws niam no los? Kuv yog nws niam tiag. Niam tais, yog li ces pog di koj tuaj koj ces ib yam kuv tseem hais rau koj tus ntxhais, Kuv ua ob xus nkauj tawm tshiab no ces kuv tuaj nrhiav cov ntxhais uas ntxim yuav qoob koob thiab uas ntxim yuav ua tau nas es nyob rau kuv xus nkauj no na ces kuv kom wb pais sim koob tom ntej tod seb uas nws puas qoob koob, yog tias pog dim koj tuaj ko ces koj kuj pab mus thaij seb wb puas sib phim. Nws los ntawd tiag, kuv mas kuv muaj tus ntxhais xwb mas kuv nyiam kawg ua dab ko, tab sis mas ua kuv tseem hais tsis muaj leej twg ntawd yom, kuv coj kuv tus ntxhais tas ua li ces yog koj coj mus thaij los, thaij koj tau qhov zoo, yog muaj neeg noog los koj pab coj tuaj saib kuv tus ntxhais rau qhov kuv yuav tau ib leeg ces kuv yeej xav kom nws nrov yom, thiab muaj tus nyiam nws na. Saib koj thaij qhov tuaj tau ua qhov zoo nkauj rau qhov tias yuav tawm rau hauv ntiaj teb saib tag nrho na mas tus qhov zoo os. Peb mus thaij tod, txhob txhawj, yog nyiam hab no mas kuv mam pab. Kuv twb los txog lawm. Ntawd kuv koob no mas yog cov koob tuaj mus tiv rau nws koj saib mas zoo li tsis muaj fais li tab sis mas nws, koj cia li tsom kiag qhov no mus ces pom wb tod ces nws yeej thaij nws ua nws hauj lwm li os. Cov koob no cov koob kim kim nyuam qhuav tawm tshiab os, cov no mas cov tawm ua tshiab ua li kuv yuav kiag kuv lo kiag koob no mas koj tsis muab tsom mas zoo li tsis muaj fais tsis muaj dab tsi tsis khwb npaum li tab sis mas nws yeej ua nws hauj lwm li os. Koj tsom kiag qhov no mus ces pom wb nyob kiag tod ces yeej ob hnub ces yuav kiag los ces zoo zoo. Ua ntawd mas kuv mam ntxuav, xav tau tsawg nrab los kuv mam ntxuav. Koj tau kom koj ntawd. Cov no koj yuav los lawv yeej them rau koj los cov niag dub vog thoob plaws. Ntawd cov no mas kuv yuav mas ib tshiab os, ci plas xwb tab sis peb txog tom lub zos tod ces ncho ncho pa, kev ncho pa ces thiaj pog pog av no xwb. Txhob yog ntawd mas tseem tshiab os. Tsom kiag tom no ntag, koj tsom kiag kuv koj na. Ces koj pom kiag wb ces tuaj mus tiv li ntag. Koj tsom txawm tsis pom los tsuav wb sib pom ces laib li os. Kom ncaj wb ces ob hnub ces nws ib tuaj mus tiv nws ib khoo laib peb tag nrho txhom. Niam, koj tsis pom los nws ib tuaj mus tiv li os. Nws ib laib li os. Kuv koob ko mas nws tsom tuaj mus tiv xwb nws ib laib li hauv li. Mas tsom ib puas sib phim os. Phim os. Tij zog thiaj phim. Nws yim ntev mas yim zoo xwb niam os, cov no na. Yog tias koj cia li tshem kiag no na ces nws cia li puaj kiag na ces cia li cov duab tsis zoo. Mas yim koj twb tsum los wb tseem khaws wb mas thiaj zoo os. Niam, koj tsom tej koj na, koj tsom tus mus tid ko ces wb sib khaws ces tau ntau thaj thiab tau cov zoo no. Niam, koj tsom tej koj na. Tus hais lus pem khawm nyob thaum laus li. Koj tsom tus mus tid ko ces wb sib khaws ces tau ntau thaj thiab tau cov zoo no. Hais lub suab mas yeej yog kiag li na. Lub deb los pom tsis khav. Tsis tuaj tham nkauj pem mas. Nkaus zej zog puas yog? Niam, koj tsom tej koj na. Koj tsom tus mus tid ko ces wb sib khaws ces tau ntau thaj thiab tau cov zoo no. Tsom ncaj koj no niam, tsom ncaj wb os. Thaum kuv tuaj ua tsim koj na. Thaum kuv tuaj ua tsim koj na. Yog koj tias koj tuaj mus hauj lwm no ces koj tuaj ua tsim no. Koj muab leej twg txais khawv ncaws no los nrhav tej khau qab pib nyuj no los rau. Kwv tij nplej dev na, koj muab qhov twg los? Tso no qis lo, lo zov nyuj pem teb xwb, nyaum lawm, ho cem cem luag mas, thuav luag los. Koj tseem mus qis luag tej khawv ncaws no tuaj los nrog thiab los? Koj tseem tuaj tham hluas nkauj thiab. Luag koj thaij no na, koj mus sim muab nqa tuaj thiab na, me nyuam ua si pem tsev, me nyuam nrhiav nrhiav me nyuam quaj tas zog na, koj tseem muab nqa tuaj thiab. Kuv thaij tub puas tas lawm na. Pheej thuav luag ntawd thiab. Poj niam. Mus tsev tiag thiab na, koj tsis tsev tiag, mus tsev tiag thiab na. Mas mam mus mas. Tej mam mus tej mas nyuam. Niam, hnub ces kuv khawm ntev, kuv tsis xav khawm na. Yog kuv nws xav hais tias ntshe nyuam qhuav los tim ub los tiag no kuv thiaj li pub koj khawm xwb, mas kuv tsis pub khawm li. Ntuj dag khawm kuv mas, koj tsis paub tias kuv zoo nkauj ntuj dag khawm kuv koj mas. Tsev, kuv niag koob thaij.